Ladies and gentlemen, te whānau o Hinemutu. E ngā mana, e ngā reo, e ngā tapu, e ngā ihi, e ngā wehi, e ngā wana, e ngā whakamataku, hurihuri noa o te ao whānui nei, nau mai, haere mai ki te papa tapu o Whakaue Kaipāpā, ki te whakatairanga, ki te whakarangatira i tēnei hui nui whakaharahara tātou i te takere o te waka o Te Arawa mai Maketū ki Tongariro, mai Tongariro ki Maketū e. Nau piki mai, nau kake mai rā. E ngā iwi o te ao kua tae mai nei i runga i te reo karanga o te rā nei e, kawea mai nei koutou te parekaua kawa o ngā mate ki runga i te whāriki whakamaumahara e takoto mai. Tangi tū mai, tangi rere mai, tangi tīwarawara e te iwi e. Wahahia mai ō koutou mate tāruarua kua huri atu ki tua o te ārai ki Paerau, ki te pūkenga nui o Tāwauwau, kia mihihia, Kia tangihia, kia poroporoakihia e rātou, e tātou, e te iwi e. Nau mai, haere mai, haere mai rā. Nukunuku mai, nekeneke mai, whakapiripiri mai, ki runga i te papa rēhia e takoto mai, i runga i te Awa me ngā wā tipua me ngā maunga whakahī, me te Rotorua nui e Kahumatamomoe e papaki mai nei, e te iwi e piki mai, kake mai, haere mai. Tēnei mātou ngā uri o Ngāti Ohomairangi o Ngāti Mākura-Tāwhiti, Te reo rāhiri, te pōhiri, te karanga mai oha, ki a tātou e hui tahi mai nei raro i te korowai aroha o tō tātou Matua nui i te rangi, nau mai, hau mai, karapinepine mai rā. Arona kei waha! for the Ohinemutu whānau. And thank you to the Webster whānau as well. I want to also thank Te Whānau Ohinemutu Kapahaka Group for their splendid performance.